Jilanak kullakanak, jichhakuchar jat'arakiñäni, mayni jilataw purt'ani, hermano Edgar Tola Vázquez, jupax ex dirigente de la comunidad, akaxa, Puchuni, provincia Los Andes, municipio Laja, cantón Tambillo, comunidad Puchuni tuqit purt'aniraki, jupaxa, aksa tuqiru. Hermano Edgar, kamisaki, arumt'asiñäni, buenas tardes, jallallakïpana. Aski jallallakïpana, kullaka Carla, juma conducta aka programa Diálogo con los Aymaras, walik sasina, entonces, nay purt'anawaytwa desde provincia Los Andes, municipio Laja, mi comunidad es Puchuni, ex dirigente de la comunidad Puchuni, subcentral acá, mi puriwatarakiwa como arquirista, entonces, ukat purt'anawa nay análisis, kullaka. Walik, walik purt'anawaytax, hermano Edgar, kunjamakiskis provincia Los Andes. Wiskachpacha, walimpan, walimpikipinirakiwa, qhanaki sawañarak, no, malo bien, sañan ukham apkipunis, kunasa anchita, na primer lugar, amtasxa, Dios pagart'arak purt'anaxatat, mayt'axatana Radio San Gabriel, jiwasa sakanrak tukt'ayawatan como bachillerato, entonces, ukat na amtasis jutawarakti, entonces, sarawayaxay, sas ukat jutawarakti kullaka Carla, entonces, naya sawayta, waliki nayraqatar sarantakiñäni. Provincia Los Andes, jikxatasiwa con cuatro municipios, arumt'arakiñäni, ¿no? Cuatro alcaldes y concejales, ukat nay jutawaytwa amuyt'awimpi. Entonces, autoridad de nuestra presidencia, ukxar mä jinchi jit'awañän, autoridades originarios, municipio jall uka, na kimsa amuyimpi jutawayt, ukxaru kullak amuyt'awañän. Kunjaskis, hermano Edgar, uksa tuqit amuyt'aña, amuyt'añän, kunjamas aka tuqinxa uñjt'awaytan coyuntura social, aka urunakan mä juk'ita unxtasiwinakaki utjaway, gobierno nacional uksankirinakaxa askichañän sasin jawillt'awayax, pero yaqhipachaxa inas políticamente maysat maysat unxtatas utjarakchi. Chiqaw uka kullaka, entonces, naya amuyt'awayristu desde gobierno central, ukhamaraki a veces ukat jistxa mä amuy apanikiraktan, ¿no? Ex dirigente líder nawint'awayta Felipe Quispe, kunara waynaskayat uka amuyus apchiq, uka amuyus sarxatitu anchita, entonces, sakirikini ñaqasiñakis kunasa, q'ara q'arakipini indígena, indígenakipini, pä kastatan, pä kuli markatan san, ¿no? Ukham san pajil, entonces, kunat sawaytxa, autoridad anchita, walillakikiwa, los parte legislativo, ejecutivo, anchita, uñch'ukisiwaki utji, na ukhamak sawayan, ukaru autoridad originaria de CSUTCB, ukaru, uka aljantasqasmachakirakiw, departamental igual, chaper na ay monto, ex dirigente alushis, pasawayxi marap sañan, entonces, chamachaq dirigente ut'asi, jilata David Mamani Quispe, Omasuyuk tuqiraki jilata, waliki, uka jila saranpan. Jupa amuypakunas. Nirakiw gobiernopis ni ancha k'achaskañat, ni jayap jayankarakiñani, ¿sí o no? Entonces, walikiski neutral, como se llama. Jupan kunas planteopan congreso uñjawaytwa. Entonces, como departamental, 20 provincia paway, entonces, kunasi, nayraqata parte legislativo, senadores, diputados, sueldo iraqt'asipxañapa 50%. Na uka amuynitnas, ukarak amuyt'araknas. Ukarak iraqasipxañaparaki de gobernadores, asambleas departamentales, y alcaldes y alcaldesas, concejales. Markachi kunsuntañana, akham crisis kun dólar chhaqtawayxaraki, ukarak kun gasolinazo, kunas chhaq, al último, lo primero, na, primer artículo de necesidad irxatawayxi kullaka. Wali llaki, nanaka como, jistwa, 20% kiwa, con estatal trabajipxi. 80% independiente kiwa naqt'at, uka wali llakipin markachin. Churu ñakipt'anawayt kunjamakis Alto marka, wali llakiwa. Uka amuyt'aña, uka pasawayt, uka amuy nasfatawayt, kata ist'apsa markachirisa, ukara socialistatapan, uka jila, qamasam saranpan. Janik gobierno alaqayaspan, jay ukham jilanak necesitan, kullakats ukhamaraki Bartolenas, machaqaxarakipas, anchutipan, tasawayt, aptanima, disculpe, tata kullaka, entonces, ukham machaq kullak jilaq, irxanchaqa, waliki ukham najisawayt, entonces, kunarus uñt'apxañapan, kunarus diputado khithawarakta. Proyectonakanch wali llaki maymara sequía utjaway, yataw kullak a nivel nacional, Bolivia pacha, entonces, mä ley dictasawayi, ley de sequía, uka qullqi kawkhanpachas. Mä ley apsupxañapan diputados, tanto senaduría, Cámara Baja, Cámara Alta, entonces, uka ley, janikamp uñt'ayapkit, uka janiw uñt'ayapkit, ex dirigente Luciano Marca, ukhamaki imt'awayx, maymara kunañapans, chaq wañat, k'achat wañat, saranta karkiktan kullaka, entonces, ukaki markachinawta, wasis, ex dirigente, uka amuyt'awayx, wasis, es más amuyt'anawayam, maran, utkaraki, cargo muyu, janiw akham política, trampolín, jam saltañaki, nanakan. Nuti maran k'achi tankiw, entonces, mä cargo, entonces, ukat jutawayt, entonces, mana actualización para que informar, ukat jutawayt, kullaka, entonces, mä phisqa mar purt'anawayt, purt'anawaraktan, ukaki kullaka, entonces, ukharuwa, sawañ munaraktwa, departamental, gobernador, trabajiñapa 20 provinciampi, kunakis jilata Sanz uksataraki, Omasuyuta tuqiraki jila, mä wayna apkatawayta líder, wayna mallku sasin, entonces, ukharu ukhamarakiw, ukham sartawañapan, pero ukhamapacha amuyu, janikhamacha, cuando cargonkta niyaqharakiw, ukhamapacha, pero kunaka mä sueldito nixchixay, nanakapi autor original, honor, por honor, nanaka estancia utapta uraqit, entonces, kunaka mä chanisitu nixi, kullaka, entonces, ukharu irnaqpan, departamento sawañ munta municipio Jalajar mä kullaka irnaqaraki, disculpa, hermana Luciana Condori, Condori. Kullaka ukhamarakis pusim, kimsa marankiw. Nada de proyecto, macro proyecto, kunaspan propuesta, plaza kunankis, Fundación de la Paz, Lajawa. Historia uñjatapxta, entonces, 1800, 1400, 1548, ukan, ¿no ve? Uka maran fundastan, ni kuna, chakam ni mä, puro mä ministerio utjchinis, ni mä, ni nada. Entonces, sawayt ni mä plazaki ukham khuña, lakaña, Laja marka, na como sullkan jawayt. Pä propuesta pä kunansa, concejalana pä kunarakis propuesta, nada, pä qhawaypkit, chit plaza kunankis, planta de lácteo, mä matadero municipal utjañapan, un mercado de central de Laja. Nada, hermano, kullaka, uka wali llaki, kunas markachirixa, autoridadnakas mä qarjtatakixapxi, nayra ni ukhamakan, wali qamasamp t'uk amuyumpi sarantatayirin, pero janicha, wali qarjatakixapxi, kullaka, wakispaw. Hermano Edgar, kunjaskis ukhamaxa irnaqt'apxañän markachirinakatak aski sasin jilatax amuyt'away, autoridades originarias, sindicales ukhamaraki, jupanakas irnaqt'apana markatak aski sasina. Jilanak kullakanaka, ukhamax amuyt'añäni, hermano Edgar, ukhamati qhipachanakax autoridades originarias, sindicales ukhamata amnaqisxapxakiraktanwa, yaqhipanak janiw juskhat jiskaraktanti. Autoridades sindicales jistan, pero municipionakat subcentrales, jupanakas aka pachpa wakichirux purt'añ yatipxiwa, jupanakan irnaqäwinakapxa jallallt'añax wakisirakiwa, porque jupanakaxa irnaqt'apxiw markachirinakatak aski. Jupaxa, jupanakax más superior ukhamanakanipxarakchixayampi, akax ejecutivos provinciales ukhatxa, aka jach'a confederación ukarus puripxarak jay ukhamat. Pero jupanakarus amt'ayakipiniñäni, irnaqt'apxañäni markachirinakatak aski sasin. Maywinakap ist'asiñäni, ñachaxa, wañapacharux mantantañäniw, hermano Edgar, kunatix aka juyphipacharu ñapini mantasin uma wali wañjtawayarakin, ukawa maywinakax wal utjarakin, hermano Edgar. Ukawa chiqawa, ukawa proyectos productivos, uma wali llakipinirakin, ukawa futuro piensxañaraki. Akat uksar umax pist'akipinikiniw, abuelonakaw sirin, ¿no? Nayraxa autos, inapunixani, chiqapin auto walixa Alto markan, pinapininas pasanxsi katuq. Kunayxi sakaxsa, ni ukham americano, gasolina, gasolina q'alxarakchi, kullaka. Entonces, sawañäni proyecto productivo intapan, sat autoridad jit'atarakiw concejal, janitasipkit, pero mä uru utjarakini, pueblo juskarakiñäni, ukataki autoridad originaria, panakachan formaskir wayn, chax waynaw, naka ukham katxaruxapxarak kullakanakas, ukaw askipini, promocionañawa líder, sawaytwana, a nivel de nacional, presidencia de que promocionañawa utjiw, y lídernak, departamental kawan, de gobiernos subnacionales, ukatakis kullaka, sarantatakipan, kumak sawayta, amt'añchit, ukat jit'awarak, uka, aka mä medio radio, San Gabriel, arst'asipis utjarak, ukat jalanawatarak, siempre vinist'arak, como máquinas al tanto venit. Mä yapu tuqir sarawaytan, jarapina waynuqt'astan, ukat isch'ukisktan, waltan informataskartan, mä qawqhanak, kullaka, ukhamakiw sarantawaysan munta, kunarak, sarantapan, wal qamasampi, ukhamakiw kullak satapan, autopelekan, wat, ist'apchixa, mä jalón de oreja, entonces, ukhams, amu, uka amuyumpi, a ver, ukhama jilaqastiran, Bolivia markapxaruxarakpan a nivel departamento, el municipal, kullaka. Hermano Edgar, muchas gracias. Taqi chuymaw jallallt'awaysman purt'anitamata, akxarunakan purt'asinkakïtaw akhamat arst'añataki, amuyt'añatakis aka coyuntura política, social, económica, Bolivia markasan kunjamas mäkipaskaraktan, aka elecciones generales ukanakaw ñapin aka mä mara chikampi jak'achasinirakiki, ukatakixa, líderes políticos utjaskistuti, aksa tuqinxa, taqi ukanakatsa wakis amuyt'apxarakiñanakas, hermano Edgar. Muchas gracias, hermano. Jallallakipana. Jallallakip, qhip qhipar umt'asawarkiyani, familiakawat jutawaytani wasta esposaxaru, señora Lima Chicopa, ukhamar wawitanakxaru Amilcar, Gualberto, Maguibar y Mario, ukhamaraki papito Janchi, papito Tasaraki, papito Claudio Tola, mamitaxaraki Antonia Vázquez, familia ukaki yuspajara, mä ur purt'antarakini, qhatsurku amuyna, pero, muchísimas gracias, kullaka, por recibir. Walik, muchas gracias, hermano Edgar Tola Vázquez, jupampi warxat'awaytan jilanaka kullakanaka, khaysa provincia Los Andes, municipio de Laja, cantón Tampillo tuqitwa purt'aniway, jupax ex dirigente de la comunidad Puchuni uksa tuqinwa sarant'ayarakin, juparus jallallt'añan, ukhamax purt'asinkakïnaw sasin achikt'arakiñäni.